ramh guayna kaipouc paan khou rui de. Sei aniu zauc dat nimei tuang Beatitudes tuang reyliangmei para ha, mei ni twna ramh guayna kaipouc khou nai e twmei ha, sei meic guayna le twna kathay cham khou twmei tuang the. Mi tuang Beatitudes ti ha commentator asaekc ruina tabui sa bo tu the, beautiful attitude twna. Aniu tuang lungning ha gay khang, Ravguangc nac nunc swna, Ravguangc guangcdic khou lungc bammei nunc swna, aniu tuang chwn, aniu tuang lungning hei Ravguangc lwnluina kamei rui kahawmei khou kakhat lana lungh khang kage nai. Mei tuang commentators nunc tuang comment na sa khe pa tow e. Aniu maansei kasiamhmei ha, aniu maansei hei aniu gun kasiamhmei ha, aniu tuang lulungmei nunc ruina zaumei kang khou how patmei ha, tabui khou rui cho tiki aniu tuang attitude khou rui bam khwan ni se. Aniu tuang kakhan bammei khou rui bam khwan ni na. Atuang kakhan bammei kalung thang naimei attitude khou rui na, atuang lasa hei pat tuang se. Nang tuang lasa hei pat tuang ni. Nang tuang mikzau le, nang ruina sw bammei tuang theriak kakuay ha, kalung thang naimei puat khou rui na patmei khat sw tuang. Kummei zaeng khou rui na attitude hei gay khang kage mpeyna nai ding e twmei ha, meic lungning khou kakhatloumei le kazauhna, seimei tuang series of sermon ha, Sunday kathuic zauc key dat nimei khou ha, attitude, beatitude tachat zauc key nimei khou ha, meic guayna ta kariatlou nimei thu, Ravguangc guangcdic khou lungcmei nunc swna sei aniu bam bammei khou ha, Ravguangc nac nunc swna bam bammei khou ha, Ravguangc chwn phukmei mei nunc tei sw kho twmei hei kariatlou nimei tuang e. Mi Matthew 5 khou rui na, 5 tuang 1 khou rui 3 ha, asei aniu zauc cham nimei tuang Bible bam the, Ruanglat khou hylouna naimei hei meic guayna khang pa palou ni e, kapy khou zaenggaymei nunc twna hylou the. Matthew 5 tuang 1 khou rui na 3. Jisu rui meic kangdai ta tei how lana, luangh but khou ku the kumna kamei dungc key kan pwkhou, kaziap nunc kadaeng khou guang the. Khoutei kamei rui kaniw khou nchamlouna sa the, Bumaengh khou lungcsimei nunc tei zaenggaymei nunc e, tingkauh guangcdic hei kaniw khang e. Bumaengh khou lungcsimei nunc tei zaenggaymei nunc e, tingkauh guangcdic hei kaniw tuang e. Reyliangmei, Beatitude, verse 3 khou naimei ha, aniu sei hei kathay cham khang e. Bumaengh khou lungcsimei nunc tei zaenggaymei nunc e, tingkauh guangcdic hei kaniw khang e. Bumaengh khou lungcsi bammei kiu, mi tuang Bible rui sa bammei kiu tabui ta cho? Mi tuang Bible khou sana bammei hei, ravchaptatmei panty khou lungh mak nga, baanlouna, Ravguangc rui nuh makmei tuang kheiliak lulungc khou lungc lana tat bammei hei, bumaengh khou lungcsimei nunc di tha. Mei nunc kumhmei kiu zaengay e twna sa tuang cho? Question na khat the. Kaneimei tuang question khou rui na, bumaengh khou lungcsimei nunc tei zaenggaymei nunc e, tingkauh guangcdic hei kaniw khang e. Tingkauh guangcdic guang khang ha, mi tuang bumaengh khou lungcsimei tuang chwn kiu, lungning kiu, aniu khou nai pi kan khou, aniu hei tingkauh guangcdic kaguang rap khang di tha. Aniu tuang merit khou rui na, mi tuang guangcdic khou tei aniu guang lungh khang di tha, twmei tuang question khat ni guang e. Ravguangc tuang latkaeng rui thu kapaan rui ramh mak tingkauh guang ngam e. Cross tuang zei keyloumei khou tei lwmloumei ramh mak nga, Jisu khou lwmloumei ramh mak nga thu, ringcsuangmei panty laa ngam mak ge twmei hylou e. Kummei ki, bumaengh khou lungcsi bammei pu tei zaenggaymei e, bumaengh khou lungcsi bammei pui tei zaenggaymei e, tingkauh guangcdic hei kaniw khang e. Tabui sa tuang cho mi tuang Bible bam hei? Sei mi tuang Bible bam aniu zauc nimei khou ha, katuang background layna aniu zauc cham ge nai. Sermon on the Mount ha, Matthew chapter 5 khou rui na 7 hei, aniu sei Sermon on the Mount twna, Poubauhmei Jisu rui na singphay khou dungc lana dinc kamei tuang gaychamv twna sei hei aniu rui mi thei phuaklouna bam e. Mi tuang Sermon on the Mount ha, aniu sei hei Bible college student na rui ramh mana, sei hei bam bammei Christian swmei guay rui nganvna mi tuang zanc phuak hei aniu thayna bam e. Mi tuang zanc phuak tiiloumei hei Saint Augustine rui na, mi tuang zanc phuak hei reymei swna tiilou tu e twna sa e. Beatitude twna sa bammei hei tabui sa tuang cho twmei ganv khou, beatitudo tw bammei tuang Latinmei tuang lat, blessedness twmei khou rui guang tuang e twna sa e. Mei hei Greekmei tuang latkaeng khou Makarios twmei tuang latkaeng khou rui guang tuang e. Ana mi tuang Makarios hei tabui ta sa tuang cho tei thei, neihlamei ta sa tuang e. Blessed tw bammei hei neihlamei ta sa tuang e. Ana mi khou tei ruina thau lana taw hei beatitudo tw bammei khou ruina, sa hei beatitudes twmei khou ha, aniu hei kalai guang kamei tuang e twmei ha naina bam e. Na mi hei tleina aniu thaylou the kage nai ni pi zaeng rui sa towloumei tuang e. Na sei lou thuan aniu zauc nimei thu, the meaning of poverty in spirit, bumaengh khou lungcsimei tw bammei kiu tabui ta sa tuang cho twmei ha, sei aniu thay diang a thay khang mpeyna kha kage nai the. Ana sei hei aniu tuang panty khou bumaengh khou lungcgaymei de twna ai kakhan mak sini, lungcgaymei tuang lungning phungcna bam a, bumaengh khou lungcsimei de twna kakhan pat mak bam sini, bumaengh khou lungcsimei swna lungcna bam a, mi hei nai. Mi hei sei hei, mi tuang pary ruina meic guayna ta, ai hei bumaengh khou lungcgaymei de twna sak bammei maansei ta lan hina cho, ramhmei the ai hei bumaengh khou lungcsimei ding e twmei hei kakhan patna bammei maansei lan cho twmei hei aniu rana sei hei zauc kei dat khang kage nai the. Mi tuang latkaeng khou hei, sei hei Matthew tuang Bible bam khou hyloumei tuang latkaeng hei, aniu rui zaucminna zauc keymei ganv khou, Blessed are the poor in spirit twna sa bam a. Mi tuang poor twna sa bammei tuang latkaeng hei Greekmei tuang latkaeng khou kanei nai tu e. Ai Greek thay hakmei ramh mak ge ki thu, mei commentators nunc rui hyloumei khou tei ai zauc pat dana, aniu meic guayna khou present swlou nimei tuang e. Mei tuang latkaeng khou lungcsimei twna samei khou hei Greekmei tuang latkaeng khou tabui sa tei thu, penes tw bammei khat le twna, taw hei ptochos tw bammei tuang latkaeng kanei hei nai tu e. Ana mi tuang penes tw bammei tuang latkaeng hei ruina tabui ta dinc bo tu tha, mei nunc hei working poor twna kaniw hei lungcsi pi zaeng khou ruina manual tuang taanv hei phi lana, taanv lana tumei, meic kumhmei nunc ti hei, taw sa bammei Greekmei tuang latkaeng khou hymei kang khou hei, lungcsimei twna hymei kang khou taw sa bammei tuang penes twmei tuang latkaeng hei sinsw e tu e. Kummei ki sei hei, Matthew chapter 5 tuang verse 3 khou sinswmei tuang lungcsimei twmei tuang latkaeng guay thu, ptochos twmei sinsw e. Mi tuang ptochos twna sa bammei tuang latkaeng hei tabui ta describe sw cho twmei kang khou, namnei tumei, phi tu dat khang sana ngam makmei, swan saymei kumna karana kamei ringcnuh khang, meic ganv khat khou nganglouna bam bammei, beggarly poor nunc ha, mei tuang latkaeng hei ptochos twmei hei sinsw e. Ai ringcnuh khang ruina nang khou ngangmei, ai ringcnuh khang ruina ai ruina phi lana huana ranvmei thi nuh mak ge twmei tuang ram lungcsi tei ra makmei, bumaengh khou lungcsi bammei nunc tei sangaymei e twna sa bammei kiu, ai lungcgay nuh khang, ai tunai zangnai nuh khang, ai ringcnuh khang, phi lana ai abung da mak khang, karamna huana ta bammei tuang nunc khang sinswmei tuang lungcsimei tei rap makna, mei hei kamei lungcsi pi zaeng khou rui, kamei ringcnuh khang taanv phauna, taanv ta dat ngam makmei, phi tu phi zang dat ngam makmei, kummei ki napnei tumei rap mak, meic ganv khat khou nei lana tumei rap mak, upai maek pi zaeng khou rui, neina bammei tuang latkaeng ta, Greekmei tuang latkaeng khou, mi tuang Bible hymei kang khou, Blessed are the poor in spirit twmei khou, ptochos twmei hei sinsw e. Kummei thu Ravguangc tuang latkaeng ruina khou hei dincna bammei tabui cho tu thei, bumaengh khou lungcsina bammei twna sa bammei kiu, upai makmei, swlou dat khang makmei, namnei tuna bammei, zakmei, pingmei, ravmei ta muhlou ngam lana, ai nei mak ge tu tei thu, nang khou rui laatowmei tei thu ai thei rap puni the twna, zak khang ping khang rav makna, gutmei, meic kumhmei tuang maansei nunc khang swna, sa hei, mi tuang Greek tuang latkaeng khou sinswna bam khwan e. Kumna mi tuang Bible ruina, aniu ta sa hei dincna bammei, bumaengh khou lungcsi bammei nunc tei sangaymei nunc e twna sa bammei kiu, tabui ta cho twmei kang khou, Ravguangc nang rap mak nga ai upai mak ge twna total dependent hei tiimei. Ravguangc nang khou rap mak nga ai nuh dam khe twmei tuang swn khou naina, Poubauhmei Ravguangc khou tiigut prina nang rui na ata zianlou na ro, nang zauzian lungc khou ai lungc bam nung e twna, Ravguangc ramh mak ai khou hei lungc thau dat nuhmei tuang kachaeng mak khe. Bumaengh panty khou saeng ringh thau dat nuhmei tuang kachaeng mak khe. Akhang saeng baihmei mak ge nang ramh mak twna guangmei tuang panty ta dinc tuang e. Kumna khou ha ai point kaneina meic guayna khou dinclou nimei hei tabui cho tw the, reyliangmei khou totally dependent upon God for mercy and grace. Ravguangc tuang zauzian, Ravguangc tuang zianloumei hei laatow mak nga aniu mei tuang kandih khou Ravguangc na sw nuh. Aniu tuang panty khou ringcsuangmei panty laatow nimei ha, ringhmei laa nimei hei, Poubauhmei tuang zauzian khatni zianloumei tei ramh mak nga upaimei. Aniu mi tuang Poubauhmei rui na zianloumei tuang zauzian le, Ravguangc tuang zianmei tei laatow nimei ha, aniu tuang lungning khou, bumaengh khou lungcsimei ta aniu khou guang kage naina. Mi kiu thu tabui swmei ganv khou, mi tuang zauzian tei laatow nuh khang, ai ringc nuh khang, paap kuakmei tei nai nuh khang, akhang saeng baihmei nai dat mak khe, Poubauhmei nang ramh mak nga ata zauzianlou na ro twna guangmei ta, mei tei nang ha bumaengh khou lungcsina bammei maansei khat e twmei dinc tuang e tw tuang. Nang rana nang tuang gaymei khou confidence naina, Ravguangc ata zianlou pun de kalam thu, ai hei meic lu lungcmaanv mak pui zaeng khou rui. Ravguangc ata zianlou pun de kalam thu, ai tu ba zang ba mak pui zaeng khou rui. Ravguangc ata zianlou pun de kalam thu, ai apui apu lat piu pui zaeng khou rui. Ravguangc ata zianlou pun de kalam thu, atuang kheiliak lamchat lulungc kaguay hei meic nunc rui pianlou pui sw pui zaeng khou rui, Ravguangc rui ata zianlou pun de twmei tuang confidence khou, aniu sei Poubauhmei Ravguangc tuang zauzian, Poubauhmei Ravguangc rui zianloumei kiu laatow ra pun de twna guang e tw de thu, nang ha bumaengh khou, ai hei bumaengh khou lungcsimei ramh. Aniu hei daihriu swna, gaylwn swmei ching e na se. Kummei ki Poubauhmei Ravguangc, akhou gay tuang khat simei ring e. Atuang gaymei tw bammei kaguay hei pheyran pheyru kum tuang de twna Isaiah Bible khou loumei kumna, atuang gaymei tw bammei tuang taanv kaguay ha, akhou gaymei tw bammei kaguay hei sinthau dat nuh makmei tuang pheyran tei kum tuang ding e ni twna Poubauhmei Ravguangc khou guangmei ta, mei tuang total dependent nang ramh mak upaimei ai ringc nuh khang twna guangmei ti ha, meic kumhmei maansei guay khang tei tingkauh hei kaniw tuang sw puni tw tuang. Sei hei aniu mi tuang lungning chwn di phungc bam di cho twmei kang khou, aniu tuang lungning khou aniu rui khan pat nimei hei, daw nimei hei phungc de twmei. Alungning khou mi ti nai de. Ravguangc nang ramh mak nga akhang ringc gu datmei chaeng upaimei khe twmei hei ai thay de, nang ni thay de twna aniu sa puni. Jisu tuang cross khou lwmpui paan khou rui, laaloumei paan khou rui, Jisu rui na theicloumei ti akhang rui ding e twmei ai laaloupui paan khou rui, sei ai kumna lungc bam tuang thine twmei hei aniu sa daw puni. Tiki tabui tei rui cho nang, nang muang rui thu sa bam de ki, nang lungning rui thu nang bumaengh khou lungc gaymei khat swna bam e, nang bumaengh khou lungcsimei sw mak ge twmei hei, dinc nimei tabui cho twmei kang khou, mi tuang Bible bam rui bam khwan e. Matthew 7 tuang 1 khou rui 3. Kabang pakai tei daban nai de ke mi palou ni. Meic kai ta latzan sw riu. Nangniw ta ni latzan sw mak khang, nangniw meic kai ta latzan sw riu. Kalam thu nangniw rui meic kai ta swmei latzan ta rui nangniw ta ni sw dat puni. Khatni nangniw rui ndatmei dat tei rui nangniw ta ni ndat dat puni. Tabui swna nangniw mik khou naimei thingdang ta tei kakhat makna, nangniw chana mik khou naimei nrauh ta tei how bam tu cho? Nangniw rui meic kai ta swmei latzan tei rui nangniw ta ni sw dat puni, khatni nangniw rui ndatmei ndat tei rui nangniw ta ni ndat dat puni. Nang rui na meic ganv khat ta zauna measure sw bammei tuang scale ta, meicpu hei kum e, kamei hei kum e twna zauc bammei tuang scale ta rui na, nang ta ni Ravguangc rui na dat dat puni. Sa aniu Khristianmei nunc khou guang tak mak liangmei hei tabui cho swmei chun, tabui ti cho twmei hei zaucminna zauc keymei ganv khou, bumaengh khou aniu hei lungcsi mak tuang. Bumaengh khou aniu lungc gay lan tuang. Kum di bi zaeng khou Ravguangc rui na aniu ta pianloumei hei maek tuang. Bumaengh khou ai lungc gay twna samei ke Jisu nang rui na, nang ramh mak nga thu ata thuak palou ngam dat nimei maek khe twmei ai kakhan de ke twna thu sa tuang. Ai mi ti lwmlou khou rui ai sei Christian sw tuang tiki, dui khou baptize sw tuang tiki, Jisu ta lwmlou tuang tiki twmei thu, aniu tuang muang rui thu sa tuang. Kummei ki aniu tuang taanv le aniu tuang lungning khou ti thu, meipu hei kum e, kamei kum e, meipui hei kamei kum e twmei hei aniu tuang lungning khou naina, meic kumhmei maansei nunc mak ni twna zauc bammei tuang swn le mik khwan tei rui dinhmei thu, nang le ai hei bumaengh khou lungcsi mak ge, bumaengh khou lungc gay. Poubauhmei Ravguangc tuang zauzian laatow bammei ha, suaihiam akhou kailouna bammei hei, ai gay tipui zaeng khou rui ta twmei ha, aniu khou mei hei guang tuang se. Kata ta ke the aniu Ravguangc ta thuanc kumei hei, huayney bam tipui zaeng rui Ravguangc rui akhou tiilou tuang the tw tuang. Credit hei thow khang guang tuang tu the Ravguangc khou ramh makna, nang rana arana khou credit tii na se. Ai huayney ranv tipui zaeng khou rui, mun thiang tipui zaeng khou rui na, Ravguangc rui na akhou mi tuang kage naimei tei tiilou ding the twmei aniu hei kaina claim sw tuang. Mi tuang claim swmei zaucmanna zauc kei tu tha, aniu tuang vocabulary thei layna, aniu tuang lasa thei layna, nang ta Ravguangc rui zianloumei ha, zianlou lang ni tuang de ki, nang tuang huana tatmei, huayney tatmei, kalum tatmei paan khou rui ata zianlou tuang the twmei hei, aniu rana khang ramh kaguayna hei aniu sa keiloumei khat nai tu aniu tuang lungning ha, tau aniu tuang lungc bammei khou rui na phak pang ke ke na. Ravguangc rui aniu ta zianloumei ha, Ravguangc rui aniu khou tiilouna bammei zauzian ha, aniu tuang gaymei kakiak khatna sana phu makna, Ravguangc rui na zianloumei tei de. Deserve swmei puat rammei aniu ha, aniu khang biuhmei tuang khat chamei ke Ravguangc rui na zian the twna tiilou rapmei ti de. Biuhmei khang tii ni tw tuang nai de thu, Ravguangc tuang zauzian laatow biuhmei ganv khatna sini seimei tuang kandih kummei. Nang tuang gaymei, atuang gaymei taanv kaguay tei Ravguangc nang thu sani saphanmei tuang puat de na se. Sei Ravguangc tuang zauzian laatowna bammei tuang karana tuang kakhou rui de, aniu khou rui khat chanamei na. De kata dak aniu tuang lungning khou mi pat re. Aniu chana puna lungchap bammei nunc ta aniu hei latzan sw e, meipu tei zauh zang tan e, meipu tei kahow tan e. Meipu gay tei kum e, meipui gay tei kum e. Kakai khou ryanra pat di, ai kapu kapouc nunc kum lungclou kan tuang e. Kakai khou nungaimei gaymei azuh guang di, kapu kapouc nunc kum lungclou kan tuang e. Mei aniu rui na kaganv kathuicna latzan swna bam tuang. Meic ganv kakai tuang background ni study swna bammei tuang. Meic ganv kakai rui lungc bammei lulung guay ti latzan swna lungc bam tuang. Mi kumhmei tuang swn lungning rui na sei hei, aniu hei padikna Christian swna bam e. Matthew 18 tuang Bible bam tei pai tu tha. Ravkai khou dihkha kakhameipu le Phariseesmei pu akhat rui guangna Ravguangc khou huayney kamei tuang pary aniu meic guayna thay, ai summarize lou ta puni. Dihkha kakhameipu ni guang the, Pharisimeipu ni guang the. Pharisimeipu rui na Poubauhmei Ravguangc ta kamei rui na huayneymei kalummei tuang thiak kiu tabui cho twmei kang khou, kamei rui na Ravguangc ma khou guang lana kalummei tuang ravsuai hei, Ravguangc le, nang ta thuanc ku the. Ravguangc le, nang ta thuanc ku the, kalam thu ai thu meic baihmei kumna kaihouh mak ge. Ai thu meic baihmei kumna taanv si taanv rou taanv mak ge. Ai thu meic baihmei kumna meic lu lungcmaanv mak ge. Ai thu mi tuang dihkha kakhameipu kumna ganv khat ta nuam tu nuam zang mak ge twna kamei rui guangna kalum the. Ai mun thiang liang kanei e. Ai thu ruh dam tiisuina tii e twna mipu hei katuang gaymei tuang taanv khou tei confidence naina lwmna Poubauhmei Ravguangc ata zianlou rap puni di he twmei hei kalungning khou naina mi tuang ravsuai kamei suai tuang e na. Mi tuang parables ha akumhmei ganv khou salou tuang, Matthew 18, Luke 18 tuang 9 khou, To some who were confident of their own righteousness and looked down on everyone else, Jesus told this parable. Mi tuang kai kamei pary di ningtow tuang. Tiki mi tuang pary raclou kamei hei akumhmei zaeng rui Poubauhmei Jisu rui ra tuang cho twmei kang khou, karana katuang gaymei ravchaptatmei khou tei confidence naina Ravguangc ata zianlou puni de. Kamei zianloumei pang khou rui sei ai kumna lungc bam tuang tiki twmei tuang swn lungning ti naina, ai hei zauhbamei tiswlou makmei kata thuanc ku e. Ai hei kaihouhmei tiswlou mak na thuanc ku e. Ai hei kuam tumei maansei tiswlou mak na thuanc ku e. Ai hei meic lu lungcmaanmei tuang maansei tiswlou mak thuanc ku e. Alam chat gaymei maansei swna nang rui na tiilungclou mak thuanc ku e tei kumna. Ai thu ravchaptat de, munthiang liang kanei de, hapta khou ruh dam ti de tuang na. Tiki dikha kakhameipu rui kalum datmei tabui cho tw thei, God, have mercy on me. He would not even look up to heaven. Tingkauh phou meipu hei ngang thau dat mak khe tw ni. Kum kei lana kangaeng hiuna, Ravguangc, ata zauzianlou na ro, ai kummei paapcmei ta zauzianlou na ro. Kuakloumei laatow kamei ha, meic nei pang khou khamhmeipu tei the twmei Poubauhmei Jisu Khrista rui na salou kan e. Sei hei aniu tuang lungning ta, aniu rana sei hei kakhatna zauc. Mi tuang Bible bam rui dinhmei hei tabui cho twmei hei pamminna pauc gut pw ke. Alungning khou pingmei khat patmei ha, aniu ta ramh thay khang dinhmei ha. Matthew chapter 5 tuang verse 3 khou hylouna naimei tuang latkaeng rui na aniu khou ramh thay khang dinhmei ha. Mi kathai min kei bi gang howraumei patmei zauh zang makmei nunc cheksinlou tho. Meic lu lungcmaanv makmei nunc cheksin o. Kaihow tu makmei nunc cheksin o. Lamsat gaymei nunc cheksin o. Meic nunc rui gay ding tei tuang thuanna bam ha. Simei tanamei gay makmei khou gutlou mak nga, gaymei tuang kheiliak lungc khou lungcna bammei aniu kaguay tei ha Ravguangc tuang latkaeng rui na cheksin khang sei di nina se. Aniu rui thu mi khou tei aniu tuang confidence guang tuang. Lamsat gay pi ganv khou Ravguangc rui ata zianlou pun de twmei aniu khou guang tuang. Sei na tow laatowna bammei tuang suaihiam kaguay hei Ravguangc ma khou ai thuihmei swna, ai lungnuhmei swna lungc tana mi tuang suaihiam guay tei guang tuang the. Hei kai thu zauh bana, iraeng swna, nungaina bam bam. Ai thu mi tei sw mak nga khou khaeng a tu nimei zang nimei apumh rui kahaw bam chana khaeng bam tibi zaeng khou rui Ravguangc ata zian tuang the twna mi khou tei nganglouna bammei kaguay ramh thaylou tuang se. Mei tuang Bible tin. Nang tuang lamsat gaymei khou ta nang diu gayna bam la re tuang. Lamsat gaymeipu ni, simeipu ni, Ravguangc tuang zauzian laatow khou tei ti thu, kaipouc khou na de tuang. Jisu khou na de tuang. Ravguangc khou na de. Ravguangc rui katuang zauzian la suaihiam tiilou ni ma, katuang zianloumei lialou nimei ha, aniu tuang kheiliak lungc ta zauna lialou khang Ravguangc rui lian nimei hei kakhou rui din se. Kumdiu zaeng Poubauhmei Jisu rui saloumei, nang rui ata kapah tuang namei de, ai rui nang ta kapah tuang de. Aniu rui kakhatmei thu rav twmei hei kandih khou dap an, dungc rianna bammei rav pang khou tei, mei rav ta kalum khou ni, mei rav ta kalum khou ni, mei rav ta kalum khou ni, kakhat nganv, kakhat nganv, kakhat nganv lana, Jisu hei sumh liangmei Ravguangc ni the, mi Ravguangc ta ai kalum khou ni the, guangna kapahlou ra twna Poubauhmei Jisu, as, nang sumhmei tuang choice tei nang sw ti ke. Hei chu nai bammei pang khou rui nang ravsic nunc ta kapah nuh tuang ding ni. Kummei ki nang rui ata kapahlou ramei ai pian the twna sw ti ni kumna, aniu tuang lungning khou kakhan tuang tiki Ravguangc tuang latkaeng rui thu tabui tuang sa bo twmei kang khou, nang rui ata kapah tuang ramei de, ai rui nang ta kapah tuang de. Ai rui nang ta kapah tuang de. Kummei tu tu sei hei, aniu daih riu sw nimei bam ka tabui thangc ti so. Tabui zaeng khou rui na, bana bammei, agay agina bammei, kaigay latgayna bammei nunc ta zauc lana, kumhmei kai, kumhmei kai sw ni. Hei, agayna bammei khou kum tuang sw ni twna aniu kakhan pana, mi kumhmei kai nunc ta zauc key nimei ka tabui thangc rui guang nina. Kalam thu kakai rav ta thay mak nga thei nimei kum. Sei hei, aniu ni twna, aniu tuang gaymei azuh khou lungc bam sini, Poubauhmei Ravguangc khou ai biu makmei de twna guang makmei ti thu, mi kai ta kumna ai ni maanmei puni. Ravguangc tuang latkaeng rui na, aniu hei gaeng swlou pi bam khat samei ke, kalam thu azauzian hei, apaan khou rui de, nang paan khou rui ramhmei tuang na. Kaneimei khou, totally dependent upon God for fruitful Christian living. Khristianmei tuang panty khou, rih ngammei swna, kathay gayna thaymei tuang Khristian ti sw khou tu ti thu, tabui thangc rui na sw nina. Alamsat gay ti tha, lat gaymei sa ti tha, tu zi makmei tuang tu timei tha, khaeng alung ti tha, aniu tuang panty hei Khristian tuang panty khou, gaymei mpeyna, Ravguangc khou rui na, bumaengh tuang thay de mpeyna thay lana lung nimei tuang lungning tei aniu gut tuang tiki thaylou nimei kha, lamsat gaymei ha, aniu khang suang ravmaengc kalummei nunc rui lamsat gaymei ta makmei. Lungc parap khou rui na, kamuang khou gay makmei tuang rikna sina gut lana, kathiu la la gutmei khou rui mi tuang rik tei, lamaanlouna thei kan parapmei twna kamuang duamna bam bammei, zat taw mpeyna nai de. Tiang guang bi kang khou tiang ta bailuaimei phaan khang, sakhaeng guang towmei kang khou sakhaeng ta bailuaimei phaan khang, Muan ganv lana kathau ganv bammei tuang zat taw nai de ki. Taw aniu rui thila lau gu bi ganv khou, gay makmei tuang rik lau gu tan the, aniu rui pu tu la mi tuang rik ta swluai sw bam e. Mei nunc za tei tu kum cho the, mi tuang rik ta swluai nuhmei twna mask lou tat tana bam e. Corona ganv guangmei the ki tan runmei, corona rik gulou pung e tan runmei na tei ramei ni. Ramh rik ta swluai nuhmei. Swluaimei twmei maansei tei swlou ge thang karam bammei zat peyna nai de. Kumna mi nunc tei Christianmei khang suang kalam chat gayna bam bammei hei, aniu ni mi tuang thiak khou tei lungh khang Bible rui sa tuang cho. Mei nunc tei le nangniw ni mi tuang thiak rap ramna lamchat gayna lungc o twna sa tuang cho. Lamchat gaymei twmei hei nang khou rui akhou rui param nuhmei tuang di tha, karam di the. Bumaengh thay thay nimei hei nang khou akhou lamchat gay rap tei ti bumaengh thay thay rap pan di tha twmei tuang question guangmei khou hei, bumaengh kazauh makna gaymei taanv taanc bammei kaguay tei thu, Ravguangc rui na bumaengh thay twmei khat chang tuang e, tuang e Bible rui sa bammei ha. Tumei ganv khatna ta sini kahi mak nga, nang tingkum rek ta sat lungc kei lang thei kan diu. Nang hei nang lungning khou Poubauhmei Jisu Khrista, alungning khou Jisu Khrista kazauhmei tu ti thu, mei tei thanmei tuang panty twna sa bammei, bumaengh tuang thay tei nang khou akhat thu nai the twmei hei sa ni tw ram e, kalung khou Jisu mei the tei tuang e. Kalam thu gay hak the tw bammei ta, Poubauhmei Jisu tuang bumaengh ta aniu tuang lungning khou mak ge tei the, simei le khatna tanahmei chanimei tei tei tuang the. Rana Ravguangc hu khou bumaengh thay thayna lungc nimei tabui cho tei the, John 15 tuang 5 khou, ai hei drakhaluai e, nangniw hei kachi e. Akhou bammei khatni ai kakhou bammei kamei tei kathay thay gay puni. Kalam thu ai kazauh makna nangniw ramh khat sini sw ngam mak ge. Poubauhmei Jisu Khrista kazauh mak sana, makai latchang sa bam ning e. Poubauhmei Jisu Khrista kazauh mak sini, kaihouhmei nuhmei tw bam ning e. Poubauhmei Jisu Khrista kazauh mak sini, nisa tu lak ge tw bam ning e. Poubauhmei Jisu Khrista kazauh mak sini, meic lu lungcman lak ge tw bam ning e. Poubauhmei Jisu Khrista kazauh mak sini, kalam chat dik gayna bammei thu, kaniw tei hei Poubauhmei Ravguangc rui kumhmei thiak khou zauh tuang, nangniw ramh khat chan sw ngam ni tw ram mak ge. Ai kazauh mak twna Poubauhmei Jisu rui sana bammei kui, mi tuang bumaengh thay tei rap rammei, Jisu kazauh mak sini lungclianna bammei nunc tei thu, Poubauhmei kum tuang twmei question tei rui na aniu khou guangmei ha. Ai rui na Jisu Khrista ta lwmlou rap twna lungc bammei kheiliak tei le, Jisu ta laalou makmei pu rui lungc bammei kheiliak tei khiana thuaimei gaymei tuang thiak khou rana lungc rap bam di ki, kamei ni zauczang ma, ai ni zauczang ma, kamei ni meic lu lungcman ma, ai ni meic lu lungcman ma, kamei ni meic daw ma, ai ni meic daw ma, tiki kamei Jisu ma, akhou Jisu nai tw bammei kui, Poubauhmei Ravguangc, ai kazauh mak nangniw ramh khat sw ngam twmei tw bammei ki tabui tu cho twmei zaucmei na zauc kaimei ganv khou ha, Ravguangc rui na sa bammei tabui cho tu thei, nang khou, akhou, atuang thanmei bumaengh tei lungclou mak ge ti tu thu, taanc pat bammei tuang taanv gaymei the tw bammei kaguay ta, phuammei le tanahmei le, chani chaphanmei, meic rui khuay thau dat ni makmei, pheyran pheyru rui kum tuang de. Ravguangc tuang mikzauc khou mei tei gaymei the twna chak lak ge tw tuang e na se. Kalam thu nang hei pamei de tuang. Tiki Poubauhmei Jisu Khrista ta nang lwmlou kan e tu thu, nang lwmlou pi zaeng khou rui, nang lungning khou bumaengh nai pi zaeng khou rui, nang rui khaeng a pum rui taanc ni bam sini khaeng a khaeng a, nang rui na lungc guangmei tuang, taanc patmei tuang thay ta, mei tei bumaengh thay e tuang se. Sirin tuang de Ravguangc tuang latkaeng a. Sa aniu Christian swna bammei kaguayna ha, aniu taleina aniu tuang focus si be ta kamei tabui cho tu the. Jisu Khrista ta lwmlou the, lamchat gayna lungc thau nina di the. Lamchat gayna lungclou the, Poubauhmei Ravguangc rui pialou pun the. Kamei rui pialou e tu tei suaihiam gayna kai pun the. Mei tuang lungning khou sei aniu hei Christian swna bam bammei ha, Ravguangc rui chwnmei ramhmei tuang ramh kaguayna Poubauhmei, nang rui atuang panty tei hei nang ningmei khou zaylou tho. Nang rui tat ro twmei twn di ai tat ni. Nang rui sa o twmei lat tei ai sa ni. Nang rui tu o twmei tei ai tu ni. Nang rui sw o twmei tuang taanv guay tei ai sw ni the twna ding bammei tuang lungning tei rui na Poubauhmei Ravguangc rui na pianmei hei se. Mi tuang swn ta re, Poubauhmei Ravguangc rui na sei hei aniu meic guayna ta zauna bammei. Mei tuang lungning tei phungc a Ravguangc nang kazauh mak thu, ai paymei, tupatmei maansei ti ha, Ravguangc tuang mikzauc khou, bumaengh khou lungcsimei the. Meic kumna kakhanna bammei, nang kazauh makna, ai ramh khat chan sw ngam ni tu ramh mak ge twna kakhanh pat bammei nang ta tingkauh hei nang khang thi de tw tuang se. Kumna kakhanh pat bammei maansei aniu hei tingkauh hei aniu tuang thi de twmei Ravguangc tuang promise rui na. Sei aniu tuang lungning, aniu rana sei hei katham ma zauc dat nimei kiu, nang hei bumaengh khou lungcgaymei ni, bumaengh khou lungcsimei sw, tingkum hei zu Christian sw guangmei khou bumaengh khou lungcsimei de twna sa lana, meic ganv khat tuang panty kheiliak lung ta latzan sw ta bammei tei thu, sa champa lana ra ta bammei tei thu, nang muang rui sa bam sini nang lungning ka thu nang bumaengh khou lungcgaymei tei Ravguangc darkar thamei, ai rui ngam de twmei tuang sw lungning khou tei gutmei tei la khatna de. Tingkauh guang di thu Poubauhmei, nang khou rap makna ai duak pat dat nuh tuang chaeng mak khe, khalou na ro twna guangmei guay khang ti de twmei ha, katuang thanmei latkaeng e. Kumna sei aniu meic guayna, aniu tuang lungning khou we need to make a new declaration of dependence on the Lord for our daily Christian walk. Christianmei khat tuang chaengkam swna tatna bammei khou, tingmik kathuic aniu tagutna bammei khou, sei tuang tingmik kha aniu declaration khat darkar nai. Mei tuang declaration khat tu tui cho tei Poubauhmei, nang khou di the, nang khou rap makna ramh baihmei khou mak ge, akhang kachaeng mak ge, nang khou ai nganglou ni the twna tagutmei tei, mei tei Poubauhmei Ravguangc rui sei zauna bam tu. Ravguangc suaihiam meic guayna khou naimei sw di o. Khou mi tuang lungning ha, bumaengh khou lungcsimei lungning ta aniu meic guayna khou nai khang sw khou.